Little Alice. Mała Alicja. Cześć. Hello. Dziś Uganda. Today Uganda. Szyjmy razem. Sewing together. Szyjmy razem to jest program edukacyjny, bezdochodowy, który nie ma przynosić profitów, poświęcony kobietom, które nie ukończyły jeszcze swojej edukacji. Celem tego projektu jest nauczyć te kobiety szycia, tworzenia wzorów oraz mody, tak aby potem potrafiły stworzyć i wyposażyć swoje własne, samowystarczalne miejsce pracy. Ta książeczka, Little Alice, została stworzona, żeby spełnić marzenie córki, jednej z uczennic w tym programie, a ta mała córeczka nazywa się Alice. I to właśnie ona, Alice. Mama marzy, aby jej córka ukończyła w pełni edukację w Ugandzie. I wszystkie dochody z tej książki są właśnie poświęcone na opłacenie czesnego w szkole, gdyż tam od początku szkoła jest płatna. Posłuchajcie. Listen. Jest to książka elementarz. Każdy wierszyk zaczyna się od pewnej literki. W ten sposób poznajemy Ugandę. A. Afryka. Afryka jest drugim największym kontynentem na świecie i jest w nim 50 krajów. Więcej niż 1/8 całej populacji świata, czyli wszystkich ludzi świata, właśnie mieszka w Afryce. Africa is the world's second largest continent with more than 50 countries. More than 1/8 of the world's population lives there. Raz Alicja mała zespół stworzyć chciała. Muzyków szukała po całej Ugandzie i się zatrzymała, kiedy była w Rwandzie. Once upon a time on the African land a little girl named Alice was starting a band. She ran and looked all over Uganda and finally stopped when she reached Rwanda. Buffalo. Bawu. Bawu to jest duże bydło. Buffalo is a large bovine. Jest uważany powszechnie jako jeden z najbardziej niebezpiecznych afrykańskich zwierząt, jedno z najbardziej niebezpiecznych afrykańskich zwierząt na całym kontynencie. Buffalo is a large bovine. It's widely regarded as one of the most dangerous animals on the African continent. Big five. Wielka piątka. Wielka piątka zwierząt, na które się poluje, to lew, lampart, nosorożec, słoń oraz bawół afrykański. Big five game animals are lion, leopard, rhinoceros, elephant and cape buffalo. To sformułowanie zostało utworzone przez myśliwych, którzy polują na dużą zwierzynę i odnosi się do pięciu najtrudniejszych zwierząt, na które poluje się piechotą. The term was coined by big game hunters and refers to the five most difficult animals in Africa to hunt on foot.
Poszukam Wielkiej Piątki, sobie pomyślała. Zwierzęta pomogą, bawuł? Czemu nie? Ich uszy są wielkie, a słuch jest wspaniały, ale są zbyt duże, wolne. Boję się. I will search. For Big Five. Book. For. For. The. Big Five. Big Five. One day. One day she thought. Animals will help. Animals will help. A buffalo. A buffalo. Why not? Why not? Their ears. Their ears. Are big. Are big and. Their hearing grand. Is great. But they are enormous. And too slow. I'm afraid. Sea crane. Żuraw. Żuraw z szarym grzebieniem został wybrany jako godło Ugandy z powodu swego piękna i elegancji. The grey-crowned crane was chosen as Uganda's national emblem because of its beauty and elegance. Zajmuje centralną pozycję, centralne miejsce na narodowej fladze tego kraju i na jego tarczy. It's occupying a prime position on the country's national flag and coat of arms i w jego herbie. Ten ptak był symbolem Ugandy już prawie 100 lat. It's been Uganda's symbol for nearly 100 years. Co ja teraz zrobię? Zapłacze nieboga. Kto zaśpiewa teraz kołysankę u mnie? Żuraw tery krzyknie. Ja mogę! Zaśpiewał w tonacji. Alice rzecze dumnie. What should I do? She started to cry. Is there an animal that can sing a lullaby? I can! Terry Crane shouted out loud. He sang in tune and made Alice proud. Bye! Dalsze litery w alfabetu w następnych odcinkach. Look for the next episode with next letters. Bye!